Inilah tabungan dua kabun luang patang. Memang susah hidup ni lah. Carian susah. Wah, banyak tu ya, John. Bah, urang minjam lah. Kau dapek iyo. Bisa, John. Tahu nak, Jo? Ko piti ambo habis manjua kapunduang ko patang. Jadi lah susah, Jo. Jo tahu ndak kini sadang corona? Kalua se nan gadang, masuaknyo aluih, Jo. Tu mangko nak kapalo dipakok, dong muncuang pakok. Muncuang pakok ndak iko doh. Dalam Jo. Lalu, Jo. Sana, John, kuliah pinjam-pinjam. Banyak. Daripado minjam-minjam, elok tu karajo labiah halal tu. Minjam-minjam lah bayia badoso tu. Ah, ado karajo, John? Ai, lamo, Jo. Wah, dia dapek pitih. Ndak, ado syaratnyo kalau di ambo. Ah, syarat. Yang partamo jan pota, yang kaduo jan pamaleh, yang katigo jan panggosip, yang kaampek jan nanyo-nanyo gaji dulu. Nah, kalau namo karajo lah. Sudah tanyo gaji tu, karajo aja dulu. Karajo dulu, beko pasti ambo bayia. Nah, ini ndak, kalau nyo lah itu, kalau ndak, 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 ndak lah. Ade, ade, ade. Pokoknyo, lai kan, John? Lai lah. Lai beko palingan ambo agiah saketek. Nah, aku karajo, John. Di sawah tu, Jo. Iyo. Ah, tolong semprot padi sawah ambo. Sabalah kamar. Sabalah kamar. Ado nan bagambar baju tu nah, batiang, baju batiang, habis tu bapatok merah. Jo liek se lah, jan banyak batanyo. Patok ko apo ko pancang? Pancang, ah, iyo pancang, lupo. Oh. Ade, ade, ade. Lah. Ma panyemprot, eh? Tadi tu sudah. Ayo. Apo tadi tu sudah? Beko, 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 beko. Beko, oke. Tenang, Jo. Ayolah. Ayo. Pancang merah tu. Di ma sawah tu? Iko siko. Kok gadang bana ko mah. Ndak cocok ge dek dajun. Iko sawah ko mah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsuang karajo. Onde, sawah sia nan karajo di paja ko. Oke, mantap. Salasai. Salasai jo jadi. Karajo salasai, pitih nimo. Kini ka diagiah, Pak. Dajun ko kadang cekeh ko mah. Alah, iko awak disuruah mambali, untuang ado urang minjaman. Kok ndak tu manumbuakan lo. Aduh. Laju bana nampak jo. Iyo, lah, ko sudah mangarajo. Anu, pandian hektar ko panek ah, deh. Sawah sia jo? Sawah ambo. Tapi sabananyo yang punyo lah maningga kan. Jadi ya, ambo ngarajoan tibo jatuah ka ambo gitu. Jadi Jo, memang pertanian itu Jo, salah satu tulang punggung ekonomi Sumatera Barat. Pendapatan ekonomi Sumatera Barat itu sebagian besar ditopang oleh sektor pertanian. Tapi memang pertanian kita Jo belum semaju provinsi-provinsi lain. Kita masih tertinggal dalam hal swasembada beras. Kita ingin ini Jo, suatu saat nanti Sumatera Barat itu menjadi salah satu lumbung padi nasional. Kita juga ingin Jo, Sumatera Barat itu mandiri benih padi. Jadi memang ini perlu kerja keras kita semua Jo, supaya sawah Ajo yang bara hektar tadi Jo? 2 hektar kan saya kerja keras sendiri kan, Pak. Iya. Memang 2 hektar ni saya pupuah ni jariah saya, Pak. Nah, kita juga ingin nanti sawah Ajo yang 2 hektar ini makin meningkat produktivitasnya. Jadi Ajo juga turuik membantu ekonomi Sumatera Barat. Itu Jo. Iya, Pak. Lanjut ya. Oke, Pak. Lanjut karajo Jo ya. Iya, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Jon, lah salasai dah, Jon? Salasai. A nan salasai, Jo? Salasai mangicu aden. Pitih, eh, pitih. Pitih. Terus, aden bayia lah tu kini. Kawanan ma nan karajokan? Tu ma yang pancang merah. Merah nan mano itu? Dari merah ka sinan nan ka dikarajokan. Iko punyo urang, Jo. Ah, pandai lah bakecek den ka urang lah mati. Baduto itu. Pandanga di den. Urang aja, den lambuik kasudahnyo. Kan iduik liak. Anu iduik. Oh, dak den bayia tu, Jo. Mintaklah ka urang punyo tanah. Patang mintak karajo ka den. Kok mintak karajo lah? Mintaklah ka urangnyo. Pitih baa tu, Jon? Pitih ka pitih yo dimintak. Sawah urang nan karajo, sawah den dek karajonyo. Daripado naiak, daripado lakak sudahnyo. Tajon! Pitih! Kok siap? Tajon! Kok gagarah tu, kok ado utang lu, ah? Pitih dah dapek dah. Pancang sirah, pancang sirah.